Ngati mumavutika ndi kutulutsa chimbuzi, mwina nthawi zina matulutsa likango, ena amati ma piles kapena ma hemorrhoid, mverani izi. Mutha kukhala mmodzi mwa anthu atatu ena aliwonse pa dziko lonse lapansi omwe amavutika ndi vuto limeneli la constipation pa chizungu, kapena kuti kumangika m'mimba. Zachipatala timanena kuti munthu ali constipated kapena wamangika m'mimba ngati akutulutsa chimbuzi cholimba, akuvutika kutulutsa chimbuzicho, kapenanso kupambuka kochepera katatu pa wiki. Timayambisa constipation ndi chani? 1. Chakudya cha fiber ochepa. Kodi fiber ndi chani? Fiber ni mbali ya chakudya chomwe timadya yomwe sigayidwa ndi thupi lathu. Mmene tinaphunzirira wiki yatha, tikadya chakudya chathu chija chikagayidwa, ulendo wake omaliza chimadzalowa mu matumbo akulu. Matumbo akulu mmenemu ndi momwe chimbuzi chimapangidwa. Tikakhala kuti tinadya chakudya cha fiber wabwino, chakudya chija chikalowa m'matumbo akulu, chimbudzi chimapangika bwino chifukwa kuti thumbo lija limakhala ngati lili ndi sache lake lomwe likuklina kuchosa china chilichonse m'matumbo muja kupanga chimbudzi chija. De fiber uja amathandiza kuti chimbudzi chiyende bwino mu thumbo lija, komanso kuti chimbudzi chikhale chofewa chifukwa choti fiber uja amayamwanso madzi. Amathandiza kuti chimbudzi chanu chikhale cha thanzi chochindikala bwino, osati cholimba gwaye, chongokhala kuti ndi cha shape ya bwino osati zimazimazi. Zakudya zomwe zili ndi fiber wambiri ni ngati masamba, chimanga, zipatso. Zakudya zambiri zomwe zimakhala ngati udzu choncho, zimenezo zimakhala ndi fiber wambiri. Zomwe zili ndi fiber ochepa ndi ngati bread, nyama, machips omwe timadyawo. Chinanso chomwe chimapangisa kuti m'mimba mwathu mumange tisamapite ku chimbudzi ndi kusamwa madzi okwanira. Tikhoza kudya fiber wambiri kwambiri, koma ngati sitikumwera limodzi ndi madzi ili chabe chifukwa chokuti madzi ali ngati oilo wa chimbudzi chathu chija. Amathandiza kuti chimbudzi chathu chija chifewe chiziyendanso bwinobwino limodzi ndi fiber uja. Komanso kusatakataka, kusapanga zinthu zolimbisa thupi, kaya mwina ntchito zathu anthu amene timakhala kwambiri pansife zimathanso kutipangisa kuti zinthu zisayende bwino m'mimba. Mankhwala ena ngati owonjezera magazi tijali timatabuleti taledi amatipasa kuchipatala tija makamaka azimayi, komanso ena oletsa ululu ngati morphine. Mankhwala amene waso amamanga m'mimba. Komanso kunyalanyaza kupita ku chimbudzi. Tikakhala kuti thupi lathu latiuza zoti nthawi yakwana yopita ku chimbudzi, ife nkunena kuti osati pano yayi ndipitabe nthawi zina ndikamakagona. Chimbudzi chija m'mimba mwathu chimakhala nalimbirabe kuti takhalisa osapita ku chimbudzi, ndipo chimbudzi chathu chija m'mimba muja chalimba. Tikapitano ku chimbudzi muja zimatipangisa kuti tipange strain kapena kuti tizikakamize tichime kwambiri, zomwe zimapangisa kuti ma hemorrhoids, likango kaya ma piles zituluke. Nanga zimenezi ndi chani ndipo zimachokera kuti? Kufupi ndi komwe timatulutsira chimbuziku kuli